more angry customers. I should have stayed at the tavern. I was safe. To my help! And death to the others! You're running out of energy. Drink a potion. Where are you headed? Don't abandon me. You're going to take me. We need to find my cart. Are your boots worn through? Is your hat out of style? Does your vest belong to last year's fashion? My cart, finally. I owe you my life. How can I ever thank you? Just do us the favor of never coming back. And stop this deceitful commerce. Have no worries about that. I'm not going to forget this lesson anytime soon. Move along now. Get out of here while there's still time. Would you accept this as a token of my gratitude? Farewell, my lady. O, kasa. Selection. Welcome. Have you seen it? Thank you for your visit. See you soon.
Thank you for your visit. See you soon. If you had any idea who I am. Open up, imbeciles! I have a That vulture of a tavern master was right. Sounds as if he's locked up. And I have a feeling they're expecting company. Be careful. The slightest itchy word to these brutes will have them drawing blades to snatch it. Negotiation may be the solution. As you say, this breed of brutes won't spit on ransom money. What a waste. I'd rather sneak around them than give half a coin to these seedy fellows. It's not possible just now. This man is going to bring the guard out if he keeps shouting like that. We should have gotten rid of him. Don't be an idiot. It's obviously he's a noble, a rich man. He needed to be taught a lesson, but it's better we grab some coin. With all those posters we posted, someone with deep pockets will show up sooner or later to liberate Rooster. He's making a great deal of noise. We could knock him out, or gag him.
Well, this has been monumentous, gentlemen, but I have more important things to attend to. An island to govern, treaties to sign, riches to expedite, and a demanding father to impress. Constantine, it's me! My fair cousin! Oh, my lucky star. Always there to pull me out of my fires. I do what I can. We are departing soon. Your father wasn't pleased by your absence this morning. Have you ever seen him happy about anything when it comes to me? You know what he thinks of me. He cares about you. I know that. He appointed you governor, didn't he? He is ridding himself of a source of constant disappointment. Enough said. Today we set sail for adventure. If you only knew how these river scum treated me. Do me a courtesy, fair cousin. Now that we stand boldly alongside the brave Kurt, let's give them their money's worth. They haven't spotted us. We could sneak out of here silently. We have a ship to board. You've always been the reasonable soul. Don't you think these brutes deserve a punishment? Yes, without a doubt. But don't you think there are more pressing matters? Kurt. It is your highness's decision to make. Whatever it is, I shall follow. To my help! And death to the others! Ow! Move away! Things are about to get dicey! You're running out of energy. Drink a potion.
Good day. Someone told me that you were a friend of Jonas, the young cabin boy who was gone missing. That's right, yeah. Are you looking for him? Yes. Your captain asked me to go and find him. Happy to hear he's taken the disappearance seriously. What can I do for you? What do you think about Captain Vasco? He's a damn good navigator. He knows his craft well, in spite of being... How old is he? He's not seen his 25th year yet. If he keeps it up, he'll be an admiral. When did you last see him? Did anything seem out of the ordinary? Maybe a tad troubled. Why would that be? Give me... Why? I haven't... What does Jonas do in his free time? When you're on land? He just hangs around here or there. And when evening comes, we usually go down the tavern with good old... Did he ever have one too many? Never. He sips his pint like it was bad medicine. One. Does he know anyone in Serene? No one. Do you think he could have made himself any... I wouldn't think that for a moment. Jonas has a good... I don't know where to start with this. No. Lauro won't... And you don't believe him? I like Lauro, don't get me wrong, he's like a brother. But to be honest, the itch for a drink gets us all, but to him more than others, and when you drink... Here, yesterday, it was me who tied one over, and I called back to him, as you guessed. I need to be going. Good day, sailor. I've been told that you know the missing cabin... You talking about Jonas? You bet. But like I've been crying to the 9 deaf winds. Were you a witness to the event? Yeah. The other day, in the tavern, I saw him, and then when we left, him and I, well, those brutes were there, waiting for him. They just stopped and took... Why didn't you intervene? Did you report this to the captain? Unfortunately not. I know all too well what weight might... The captain? No. Did Jonas seem troubled to you? Maybe. Do you know what was... No. Why would anyone want to snatch a mere cabin boy? You think my... It's just that I can't imagine a gap. Did anyone else see them? There was still a small crowd in the town. I seem to recall that regular being there. The kind of fellow who plays from morning to night time. Now and again he comes out. When nature calls, you know. Thank you, Lauro. I need to be going. Strange story, this is. Something isn't right here. I can feel it. We need to lift the veil on this. Tavern keeper. I see you're back. Someone told me about one of your faithful clients. A big gambler, it would seem. I see. An able-bodied man. Passes his... Where might I find him at this... Here? He would... I am looking for a Naut. A young cabin boy. A Naut, you say? That's not... According to one of his fellows, he would have been taken. A kidnapping. In my establishment. I would have noticed. That... Anything else? I need to be off. Goodbye. Who are you? I don't recognize you.
Am I in your debt? No, I'm looking for a Naut that disappeared 2 days ago. A young cabin boy. 2 members... Yes, that does ring a bell. Tell me what happened that evening. A rich merchant came. The kind of man you can round up for a few... They exchanged words with the cabin boy. The kid... And after that? It just so happens that I did go out for a breeze. And I think I might well have seen those same men. I wouldn't have thought that they were kidnapping him, if that's what he... What can you tell me about the boy? He seemed rather nervous, as if he was worried. And he must have been right to be nervous. Who was the rich merchant, do you think? A jilted lover? No, my lady. You're in luck. It was Sir Fontaine. That merchant... Where can I find him? He has a house in the wealthy boroughs, just off the canal. A stone... Thank you. You've been... This man is completely owned by his love for the game. Do you think we can trust him? What would he gain from lying? I have no idea. But what would any wealthy merchant gain from holding a penniless child? Might I help you, my lady? I would like to have a word with Sir Fontaine. He is absent, but the lady of the house could certainly receive you. Enter, please. Oh, I know you. I've seen you at court. And to what do I owe the honor of... I would like to have a word with your husband. He is not here. But... It concerns a delicate matter. According to witnesses, he had an argument with your husband before being taken. I see. I am afraid that you have been misled. You seem to have come to the wrong conclusion. The cabin boy you speak of was not taken. He has simply returned home. Excuse me, but I'm not sure I understand. Don't you see, Your Excellency? We got our son back. I am very surprised. Several witnesses confirmed that your son had a fight with your husband, and that his men escorted him from the tavern using force. If he had joined your husband willingly... Witnesses? In a tavern? And you choose to believe these drunkards over a respectable family? These witnesses are all in agreement, and it is their testimonies that have led me to your doorstep. My son was probably shocked to have found us. My husband and the other men might have simply had to carry him. A gesture that your drunkards must have misunderstood. What was your son doing on a Naut ship? Why would they have taken him? It is what they do. Through pacts and contracts... What are you talking about? I would have thought that a legate would know these things. But it is true that you are young and inexperienced. It seems that you have been protected from the turpitudes of our own nation and their terrible allies. This horrible, constant ransoming that they put us through. But I will not say another word. You will have no trouble verifying the details now that you know what to look for. Where might I find your son now? I cannot say, Excellency. You must understand why. Until the Nauts have set sail, we live in fear they will take him back from us. This pact... It sounds like some fear-inducing story. The Nauts wouldn't be the first to recruit through dubious means.
madam? Constantine d'Orsay, future governor of Tir-Freddy. I'm enchanted, Captain. I am eager to board your ship. Enchanted as well, Your Highness. I hope you enjoy your voyage. Are you ready to leave? Not quite. I still have a few errands to run for my uncle. And what about you? I'm still without news of my cabin boy, but we will have to do without. I spoke with a woman who told me she was the mother of the cabin boy. She claims that her son was taken from her. Taken? Her son is sea-gifted. His parents were required to give him up to honor the terms of a contract. A contract? But what kind of contract are we speaking of? A commercial contract. In exchange for services rendered by the Nords, some families cede more than gold. In some cases, nations even trade some of their subjects before they're born. I wouldn't be able to tell you the condition of Jonas's contract. I didn't even know he was originally from Serene. But what I can tell you is the young man hasn't seen his parents since he was a small child. And ever since, he's been a Nord. Our ships are his home. And we are his only family. Be back soon, Captain. You see anyone else who might be able to help us? Anyone who's not a Naut? Oh, how I would like my father to be implicated in this sordid business. Our old teacher must surely know what's going on here. Let's go talk to him. Your Highness, I'm happy to see you. Your absence this morning worried both your father and me. Come now, Sir de Corsilion. My father may have been angry, outraged, or disappointed, but he's never worried about me. I am sad to have caused you any worry, though. Would you believe that I was rotting away in a sinister jail, guarded by thugs ready to kill me? Though still seeing double from last night's drink, I was preparing an ingenious escape plan when... ta-da! My fair cousin jumped up out of nowhere and saved me. I'm quite the fairy tale damsel in distress. You might have refrained from the company of bandits the night before such an important departure. Take away the risk and halve the pleasure, de Corsilion. It is the salt of life. I fear that some of my teachings have been misunderstood. But you wanted to ask me something, de Sade? I've had a word with Lady Fontaine. You must know her. That rich family that lives near the docks. She told me a strange story about her son who was a cabin boy on our ship. She said that he was taken when he was a child, due to some contract with the Nords. Who was a cabin boy? Do you mean he's no longer one? They took him back to bring him home. Well, that is very unpleasant news, de Sade. We need to do all we can to bring the boy back to his ship. Since time immemorial, there has always been a certain price to pay for the services of the Nords. Children born on their ships belong to them. It's the rule of the sea. But certain contracts are so important that they also require children to be offered in exchange. From time to time, the congregation has passed such accord, and certain noble families had to give their children up. Are you telling me that the Fontaines lost their son in an agreement signed between my uncle and the Nords? No. That pact ended a long time ago. This cabin boy couldn't have been a part of that contract. But Sir Fontaine has made a fortune trading with the Alliance, via ships. Do you mean he would have offered up his own son in exchange for wealth? Well, he probably did it before the birth of the child, and regretted it afterwards. But that is of little importance. What counts most is that you bring the boy back to the Nords as quickly as possible. Breaking a contract with the seafarers has always cost us dearly. Our nation could feel it in its coffers. I will do my best. A father selling his own son for a few boat rides. For ugly, that is ugly. Lady Fontaine didn't seem to have any knowledge of that detail. That could be of use to us.
This document mentions another property. A warehouse. That would be a great place to hide. Shall we take a peek? Hmm. Here we are. Be careful. Fontaine won't be alone. He'll have his henchmen with him. A handful of underlings don't scare us away. Right, cousin? Let's just try to remain discreet. Lady de Sade, what are you doing here? I have come looking for your son. The Naughts are worried about his disappearance. Those Naughts took him from us, but now we've got him back, and he'll be staying with us. Would you be so kind as to hear what I have to say, Sir Fontaine? You've taken your son against his will and have locked him up like merchandise in a warehouse. Is that what you call being a good father? As if you would know what it is like to be a parent. You are far too young to understand the way we feel. I looked into the contract that binds you to the Naughts. It was indeed you who ceded your son to them in exchange for help with your business with the bridge. It is so. But that sort of contract is ignoble. I never would have signed it if I had known. You should have thought of that before. Breaking the contract could have regrettable consequences for the congregation. The prince will know how to negotiate with the Naughts. If they take my son back, my wife will die of sadness. Her sadness would be all the more terrible if she learned of your role in this story. Don't you think? You wouldn't dare tell her. I beg you. You were not leaving me with a choice. Very well. Take the key and take him away. Cursed be the day I delivered my son unto the Naughts. All children leave the nest one day or another, sir. Farewell. So it's here that our man keeps his son. Abusive fathers. Kurde. Who are you? My name is de Sade. I'm legate of the congregation. Your captain has sent me to find you. And were you able to convince my father to allow me to go free? Yes. Even if I had to bend his arm a little. That doesn't surprise me. He seemed to have no intention of changing his mind. I feel more sorry for my mother. She seems so sweet and happy to see me. You don't seem to be all that close to your parents. I hadn't seen them since I was 5 years old. I barely remember them. They find me, capture me, and lock me up in this warehouse. Hard to grow close after all that. My family is the Naughts. I am sorry for my parents, but that is the way of it now. Can I go home? Yes. You should still go and say farewell to your mother. Then find your way to your ship. I will see you there.
Nie ma lewazu, ja pierdzielę. Lady de Sardet, I presume. It is an honor to make your acquaintance. Captain, you set sail soon. Have you seen to our little business? Yes. We were finally able to recover your merchandise. Excellent news. I'm afraid, though, that your mission isn't completely finished, Kurt. Blast me, I'm a captain, not an errand boy. The commander was quite explicit. Very well. What do I need to do? The merchandise that you obtained needs to be sent to Tier 4D as soon as possible. But the Port Authority formalities for shipping take an eternity to wade through. And we've already lost quite a bit of time with this dishonest merchant. Are you blatantly asking us to smuggle this merchandise and contraband? I would never ask you to do such a thing, Your Excellency. Ah, but you don't mind asking that of Kurt? Well, no. If he finds an alternative solution that is less, illegal, that would be fine. The method matters not. But this cargo must reach the Isle on the next ship. Marvelous. Well then, I await your return with utmost impatience. I'm certain you shall do what's required. Mogę sobie wziąć? Nie mogę sobie wziąć. O, skrzynia. Byłem, kurwa. No to jest ta tawerna. Dobra. Madam, are you ready to leave? Not quite. I still have a few errands to run for my uncle. My cabin boy, Jonas, is back on ship. I have you to thank, I imagine. You do. It's a rather sad affair, and though solved, leaves a broken family behind. All we can do is plot a course. No one tells the wind what to do. I do thank you. I didn't think you'd go to so much trouble for a cabin boy. Your actions bring you honor. Oh yes.
I have a favor to ask before we leave. I'm all ears. We would like to load some merchandise into your ship's hold. Impossible. You're too late for that. All merchandise must be registered at the Port Authority, and the formalities are long. So, unless you're asking me to turn smuggler and hide contraband on my vessel... I wouldn't go that far. We're only talking about a few crates, after all. Well then, they'll have to wait. The next ship for New Serene leaves in a month. Hellfire. If that shipment doesn't leave today, the commander will have my hide. Captain, I understand your position, but isn't there some way we can get these crates on board? Listen here. I haven't forgotten what you did for our Jonas. I would gladly do you the favor, but my quartermaster is more stubborn than the tide. He is convinced that thugs want to use our vessel to bring who knows what aboard. And, because of that, he's placed guards to watch over the registered merchandise before they're loaded up. All that I can do for you is to write your crates into the ship's manifest. If you manage to get them into the warehouse, they'll find their way into the ship's hold. And with the manifest, the crazy Gustavo won't see nothing but smoke. Please try and avoid roughing up those brave guards. They are my fellow Norts, after all. Be back soon, Captain. No, halo. Siema. Co? No dobra. Co tam? A to ile ci nie będzie? Cześć, robaczku. Cześć. Jak tam? A tak wiesz. Może być. Jak tam ten Greedfall? Kurde. Bardzo dobrze. Że parę osób widzę gra w to Death Stranding. If you wore a Nort uniform and you were able to keep your mark in Yeah. for them, they might let us in, unless we just offered them a drink. These sailors rarely refuse one. I see where this is headed. If we drop a little soporific in their glasses, the way will be clear. I'll just need to Nie wiem find co the proper odpalić, czy Dark ingredients. Soulsa, czy But Greedfall. it's doable. W Rainbowa mi się nie chce na razie.
Dylemat lekki mam. Posprzątałem chatę całą 2 godziny, 2,5 mi zeszło. Ledwo żyję. Może dzisiaj spróbujemy w Dark Soulsy pograć, Ola. No bo ja miałem lagi przez to, że miałem włączoną nawigację w telefonie. No. No tak to mam dobrego neta przecież. Muszę sprawdzić jeszcze coś. A ty już gdzie jesteś w tych Dark Soulsach? Ja odpalę poradnik. Znaczy, ja w sumie wiem, co tam trzeba zrobić. Poziom nauki 1. Gdzie ja to mam? O, ale głośno gra! Ja nie wiem, czy się nie odrodzę w tym samym miejscu, co byłem. No tak. O, skurwa. Poziom 5. Kiedy ja poziom 5 tu wbiję? Ja. Nie mam questów za poziom 5. One są bardzo blisko ciebie, Ola. Wszystkie te ogniska, tylko tak się wydaje, że... No, zaraz ci pokażę zresztą. O! Właśnie się zginąłem, jak się tylko odrodziłem, nie? Bo się narodziłeś gdzieś na mopkach. Widzisz, jak się na mopkach zradzasz, to razu giniesz. Szybka akcja wtedy jest. No jestem w tej katedrze, a ty... A powiedz mi, co widzisz? Że tu wilka... Ten taki olbrzym? Co uderzał w ten, jak przebiegałaś. To ja wiem gdzie. I dalej jesteś kawałeczek. Your Excellency. Lady de Sade. No ja muszę tam dojść, kurwa. I tracked down your man near the Coin Guard barracks. Fine. Nie, co ja zrobiłem? Did you capture him? Let's just say that I put an end to his activities. His reputation Kurde, nie wiem jak się to wytłumaczyć. Matters turned out a little more complicated than anticipated. Why should I deliver him to you? You deliberately hid the truth about him from me. What? Might I remind you that you're in audience with the ambassador of the Bridge Alliance? And you to a legate of the Congregation of Merchants. That you treat like an imbecile. This man is indeed an alchemist of the bridge. And he told me much about A nie masz tej kości, żeby wrócić do ogniska? of opinion. And of course you sided with him. Certainly not. I have no part to play in your quarrels. I just chased him from our city. Now, if you are still intent on placing him in irons, you need to capture him. On your own lands. How embarrassing. I should have shown more honesty in your regard. Please accept my excuses. And this modest gift for the voyage that awaits you. I need to be going. Goodbye, Excellency. Gospodarze. Dobrze. Nowy level. Nie ma levela. Kurwa. Okej, to możemy zagrać razem.
Pójść to zrobić tam. Jaka dobije 5. level, kurde. Oh my god. Sam teraz... Good day, Excellency. Lady de Sardet, to what do I owe the pleasure? I have come to inform you that my cousin Constantine and I are departing for Tir Freddy on the hour. Ah, yes. I did indeed hear talk that you had both received callings of greater stature. Allow me to congratulate you. Were you not named legate of the congregation? You are correct, Excellency. I thank you. It is a station of great honor that I am sure you will fill with brio and panache. The Mother Cardinal Cornelia will be enchanted to work with you, and your cousin in the future. I only regret that your departure is so sudden. Really? To be entirely honest with you, I was hoping to solicit your help in a rather delicate matter. Wiesz, że tam musisz zrobić 3 różne zakończenia do Perhaps I can platyny. take care of your problem before my departure. Very well. Dziękuję. A small group of dangerous heretics has found refuge in Serene. We know that your uncle tolerates the presence of all pagans within the city walls. But these particular non-believers threaten the fragile harmony of this place. We would consider it a tremendous favor if you would arrest them and deliver them to our guard. Heresy is not a crime in Serene. You do know that, but I'm sure that my uncle would hear your arguments. Why call on my intervention? The prince would indeed give us his blessing, but it would take time. Far too much time. For according to our sources, these fugitives have already made contact with a smuggler to take them who knows where. I see. You were hoping that I'll be able to do something before they make it to an enemy city. If your heretics are planning on boarding a ship, then they must be in the dockyards. I'll look into this and see what I can do. Could you tell me anything about Ptolemy? It would be a pleasure. We follow the teachings of Matthias and give thanks each day. The high dignitaries of Ptolemy are at the same... I've heard say that dissensions have appeared... Ah, you must certainly be speaking about... The Lord Luminous has an extremely pure vision of... But other, more... They believe that a less rigid dialectic would... But their differences are purely theoretical. And... What is your point of view on the relations between... As ambassador, we appreciate as well the welcome. Thanks to your support. The congregation is our most precious. That heresy is tolerated. How is Ptolemy faring on Tir Freddy? We built a marvelous city. Did you know that certain historians believe that it might well have been the final resting place of our prophet? Our missionaries there are a multitude. Greedfall. Not a day passes without new islanders Oni joining robią our te quest jak Wiedźminie. Of course, there are certain pockets of resistance. There is talk of a demonic cult. To jest taka, wiesz, trochę jak Wiedźmina, trochę z Gotika. Ciekawa historia się rozkręca. Wiesz, oparte wszystko na fabule i sobie chodzisz w świat, coś zwiedzasz, nie? Wiesz, postać taki, kurwa. Taki z rana, kurwa, jak się człowiek nie obudzi, to muszę pochodzić jeszcze. Z rana to my skończyli grać, kurwa. No, po 4, kurwa. Widziałeś tam, co pisze na imprezie? Nie. O tej godzinie. Przecież ja o 4 ja poszedł spać. And on Tir Freddy?
To my knowledge, no one has yet seen the Święcimio bridge piąta have mojego czasu succeeded to in jest swoja provoking the szósta. native, which leaves us greater latitude to settle. A no to jeszcze 2 godziny siedzieliście. I must be going. Było 4, ja poszedłem. Ja jeszcze bym grał, ale kurwa mówię nie. A no, 5.00 faktycznie. Ty masz ten skrót już tu, nie? Masz. Dobra. To on tu ma coś do zajebania. Nie ma nic. Kurde. Tylko, że kurwa trochę słabo, bo 106 FPS tak samo wygląda, ale chuj nie. Ta kamera w kurwa, bo jak się biega to się nie przekręca, ale chuj nie. Bo się raz przekręca, ale się to znowu. Dobra. Wejść. Dobra, to byłeś tu na dole? I zrobić kuścika. Tu jest taka babka i jeden przedmiot do wzięcia. Co to gówno spadło? O tym gównie ci wcześniej mówiłem. No, w tej grze trzeba, w tej grze dużo rzeczy jest przyklejone do sufitu. I wpada na głowę. Nie wiem, to żyje jakoś, no. Będzie ci na twarz i ci zada damage i bardzo to będzie niemiłe. Ty masz tego potwora jeszcze? Aha, okej. Dobra, idziemy. Biegnij tędy. Normalnie oni ci nie zrobią. O, 30 monet. O kurwa, ale mi przyjęło. Leć, kolego. Biegnij do samego końca, to ja ci pokażę. O kurwa, się broń będziesz wiedział. Pierścionek. Nie żyjesz? O kurwa. Dobra, teraz po prostu biegniemy tam, nie? Są pistolety. No wiem, że są. Trzeba mieć umiejętność wykuponą, żeby mieć. Muszę ci jeszcze raz, bo wyszedłem do swojego świata, jak umierasz, to ja od razu wychodzę, nie? Przy ognisku. Już postawiłem znak. Okej. Kurde, jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, ale nie chce mi się jeść na razie. Zupkę chmielną pierdolnik. Ładnie. Nie ma takiej opcji. Dzisiaj 0 alkoholu. A, to ty kurwa w przezroczyste lecisz, kurwa. Przezroczyste to jest... Przezroczyste. Kurwa, faktycznie. Przezroczyste i chuj. Tam wszystko, kurwa. Dobra, idziemy tu od razu. Dobra, to lecimy. Od razu biegnie. Omiń tą rękę, jego i bieg. No czego mi sprintem nie bieg? Ja pierdolę, biegnij, kurwa. A to fajne, bo zakładać tutaj te lepsze itemki, zakłada się automatycznie, musisz kurwa tego. Daj. Jeden. No nie wiem dlaczego zamiast 9 to mam 4 butelki Estusa, nie? Bo jesteś uwolniony do tego. Jeżeli kogoś jesteś, to masz mniej tych Estusów. A, z tą skrzynią się biliście, widzę.
A ten rycerz jest mocny trochę. Z pająkiem biliście się? To idziemy na lewo od razu. Chodź szybko tu. O, skrzyneczka, jeszcze jej nie znalazłem. Dobra. Nie, chodź. No, z nim gadać. A to jest bossik. No. Dobra, ja go spróbuję rozwalić. Are you ready? Can we weigh anchor? We should be able to set sail with the tide, as agreed upon. Nie. Have you seen anyone wandering about? No, tego małego. Maybe clandestine passengers. Take a look around. There are far too many comings and goings to spot possible stowaways. As long as they don't try and get on my ship, I pay no attention to them. That said, we did catch ourselves a smuggler just a while ago. A smuggler? Kurwa, jaja se Maybe robisz. he could be of some use. Where could I find him? In the port jails. O, Not się far from the gdzieś tam się warehouses. odzywa. May I ask you, why the sudden Dobra, interest śpi. in smugglers and the odd stowaway? Mroczny duch wygnany. Idziemy teraz rozwalić potwora, ja go rozwalę, nie? The sheerest of coincidences be on the trail of a couple of heretics, Your No. Excellency. The same a couple of the ambassadors of Nie, today. Ja zobaczę jak to zrobię. Nigh on 2 days. Ani mnie nie trafi raz. Of course. The Cardinal's henchmen are hard to miss. even Nie, the nie crowd. podchodź ty, bo tutaj nie They were można making biegać quite a ogólnie. fuss, hoping we would cave in and help them in their hunt. Feel free to carry out your own investigation, but you'll end up with the same answers. The port brigs, just like the warehouses, are property of the Nords. No one else. Tylko mi mówi ile ma zdrowia i nie wiem czy widać z daleka. Be back soon, Captain. We need to have a word with that people smuggler the sailor mentioned. He's a Kurde, captain przydeptał mnie. Kurt, Dobra. like yourself. And in order to interrogate the smuggler, we'll need to find a way into his jail. Dobra. Co to mnie, kusznik jakiś strzela? Kusznicy jacyś do mnie strzelają. Kurwa. Nie żyje. I've seen... Are you the smuggler? You snuck yourself in here just to Ej, ask no me that kusznicy question? zaraz mnie zabiją. If this is some sort of trick to get me to admit to some crime, you are No nie truly wierzę, on stamtąd strzela do mnie, ja You can see for pierdolę. yourself that I'm no naught. No. Come now. Are you the one I'm looking for? Nie idź tu, nie idź. already locked up. What more do I risk? Yes, I Aha, am a no to smuggler, pozbieraj, no. but I'm not the only one Ja in nie the wiem jak city. tego kusznika I'm załatwić, searching for a czekaj, mam couple fleeing kuszę. to Leme. They are Zaraz trying to mu leave the city przypierdolę. discreetly. Have they contacted you? You certainly can't imagine I'm going to answer you without getting something Aha, in okej, nie exchange. można. I don't really think of my O, clients as skoczy na dół. kin, Chodź tu, chodź. but I'd never betray any of them for free. A real saint you are. How about your freedom in exchange for your loyalty? Tell me where I can find them and I'll open this cage. That works for Mam me. dostał raz. Your two Telemites are hidden in a warehouse behind this very prison. They must be waiting for me. But you might want to be quick about Ale it. headshot. If the Nords get their hands on Spadł. them, they'll find themselves in this same cage. Już do ciebie Thank idę. Anytime. And these doors? You're gonna open them, right? Ciekawe, czym ja te drzwi otworzę. Kurwa. I don't have the Coś key. panną było. Nie mam klucza, nie będę zabijał nautów. Tutaj jest polipopko boss. Nara. Z tego co mi się wydaje. Czekaj, kurde. No muszę wejść w poradnik, bo ja nie pamiętam co trzeba było zrobić. Musiałbym zabić gościa, żeby mi dostać klucz. Fuck. Tak, tylko ja nie chcę się zgubić, bo chciałbym to zrobić z tobą, żebyś miała wszystko zrobione.
To ja jestem w stronie 190. Kurwa, ty szmato jebana. Widzisz? Kurde, muszę level wbić, żeby sobie zamki duchu. Dobra. Shit. Dobra. Tutaj będzie ten korytarz. Nie no, tutaj. What can I do for you? We're your replacements. Tam gdzie jest, You're jest dismissed. rycerz. Finally! We were starting to grow moss. Courage, me hearties. The path is clear. We should notify Tu będzie the men. taka dźwignia They need all jednak, the którą time trzeba they będzie get. pociągnąć. O, jest Okej, rycerz. nie mam pytań, co się teraz stało. Jak będzie cię atakowało, to tylko rób uniki, nie? Jego kolegów trzeba najpierw. No nie, dostałem, nie. Who is there? No nie wierzę, to nie jego mały kurwa... Nie, zaraz mnie rozwali. The man to which you Tyle, are nie żyje. referring was arrested and thrown into prison. Nie, bez z tyloma butelkami nie dam rady z tego zrobić tutaj. Have you come to deliver us to the Inquisition then? Please, please, have pity on our souls. We have committed no crime. We are not heretics. We are nothing more than historians. In that case, why is the ambassador of Thélème so concerned about your teachings? Why is the Tam Inquisition skąd ten looking rycerz for you, przyszedł and jest why are you dźwignia, hiding? nie? Our only error was wanting to publish our work. It's true. We presented our research, but it didn't please the censor. And here you have the result. Tam gdzie ten rycerz był, tam jest dźwignia. Thinking we would be safe, but the Inquisition wants to Ja silence us so badly that they followed us To here. załatwiłaś go? Tell me more about your research. What about it is so horrifying that it would provoke such a fuss? Nie, nie idziesz w dół. Tam gdzie on chodził, tam pomiędzy tymi kolumnami gdzieś jest The dźwignia. disciple of Saint Matthias. The one who Ja returned Pomiędzy to tymi Thélème kolumnami, after w tym travelling with his korytarzu, master. co on chodził, na ten główny plac, pomiędzy nimi gdzieś jest dźwignia. Musisz popatrzeć każdy po kolei. With the discovery of Teofredi, we thought it crucial to take a look at the original text. We wanted to verify if this island could have been the faraway place that he spoke of. The Eden of Saint Matthias. And? What did you find? Teofredi is without any doubt the land that our Saint Matthias and his disciples went to. But the text that we discovered was radically different from what we expected to find. In the original text, St. Lucius doesn't speak of an Eden, of the paradise of the illuminated. He speaks of a voice that came from the depths of the earth, which convinced St. Matthias to stay there. It was written in black and white, and there is no Pociągnij doubt za nią. about it. The original was No, written to jest in jedna z Lucius's tych own bram, które hand. musisz otworzyć. I understand now. Znaczy that powinnaś, that żeby text później is sobie costume. odblokować coś, nie? This voice from the depths sounds more the power of a demon than a saint. The sacred texts are always difficult to interpret, but what is written is written. Tam jest gdzieś duża dusza nieznanego podróżnika. Speaking with the senses? Znalazłeś ją? You could. Forget I what biały you ten have discovered, item do perhaps. zabrania? Aha, bo ty go nie We have rozwaliłeś. signed already an abjugation stating that we O, idź misunderstood na dół the tam. sacred Ten texts korytarz, of tam gdzie on jest, tam St. jest korytarz na dół, We were tak? even ready to say that we had No never to idź tam, seen the idź true tam. text, or anything I tam else będą that dwoje might drzwi please them. i jedno z nich to drugie drzwi z kaplicy tuż przy ognisku. Czyli zaraz wyjdziesz do ogniska i będziesz mogła mnie przywołać z powrotem. We were hoping to reach Al-Sad. The Inquisition won't chase us into the dead. Sam się kurwo wyjebał, sam się Our research wyjebał. won't interest the Bridge Alliance, or at least I doubt it. But at Ifa? least we'll be safe. By entering Al-Sad as clandestines, you risk Jesteś już tam being na dole? taken for spies.
That would be better than being burned at Tak, the no, stake. no. I I see. tam... Well, you have no other choice but to run and seek refuge in enemy territories. I beg of you, please do not deliver us to them. Let us continue on this path. Tak, i tam idź, i tam będą drzwi od Dobra. kaplicy. Wiem, ale idź tam, no to sobie pójdziesz do tej, do kaplicy i sobie odnowisz Jezusa. The ambassador of the I Bridge skrót sobie Alliance. odblokujesz, If he będziesz can be mogła persuaded sobie to tamtędy offer you wrócić asylum, przecież. you would be saved. Your goodness honors you. May the illuminated forever light your path. If I manage to convince the ambassador, you'll need to refrain from that sort of blessing. Stay here. I'll be back. Muszę do ambasadora iść. Jest skrzyneczka jeszcze. Nie no, ja pierdolę, Kurwa, otwieranie. No. Ona cię prowadziła na dół, ta winda czy do góry? Okej. To nie jest ta winda. No i jak wyjedziesz tą windą do góry, czekaj. Captain, milady, we were given orders to wait here with the merchandise. The way is clear. It's time to get going. Do your best No, to be quick schodzisz and na quiet dół, about it. zaraz You na won't have prawo much też time na to dół, move at all. Don't you dochodzisz, be worrying idziesz na there. lewo, We're na off. dół też The znowu, warehouse is at the end to the right there. po You can't schodach, miss it. Move out. Quick steps. kręcasz w prawo i jesteś w kaplicy. Wiesz, o co chodzi? No, ale byłaś już w kaplicy teraz. Odblokowałeś skrót. Gdzie jest ten kurwa kwatermistrz? Chodzi o to, żebyś otworzyła drzwi następne w kaplicy, odblokowując skrót. A ja wiem, gdzie ty skoczyłaś. Ty już poszłeś całkiem inną drogą, nie? Bo ty zamiast zejść po schodach jeszcze niżej, to ty zeskoczyłaś na dół chyba. Do tego potwora, mi się wydaje. Może. No ja mogłem ci powiedzieć, to byś miała skrót. I to szybki. Szkoda. No nie, ty poszłeś inną drogą. Niedobrze. No tak, ale weź tam wróć teraz do tych potworów. Do tych wielkoludów. Nie. Tylko z tamtych. To się otwiera na stałe. Zostawiłem znak. No zaraz ci pokażę, gdzie są te drzwi. Kurwa. No nie, źle poszłaś. Mi się quest nie pokazuje, to kurwy nędzy. Tu masz te drzwi. No nie możesz, bo jakbyś mi powiedziała, gdzie jesteś, bym ci wytłumaczył, jak iść. A ty pobiegłeś tam, skoczyłeś na dół, zamiast iść ze schodów. Dobra, ja ci pokażę, ja ci odblokuję ten skrót, chodź. Teraz tego potwora już nie będzie tam u góry.
Kurde mać. Tylko na spokojnie, żeby nam... Teraz na spokojnie możemy ich wytłuc wszystko. Pozbieraj sobie rzeczy na spokojnie, bo to są mnie. So you're back. Right then. What about our business? No złaź na dół, We can dziadu guarantee jebany. that your merchandise will leave with us. Thank you, Your Excellency. And bravo, Kurt. Masz coś do rzucania, bo ja nie mam nic, żeby go... The cargo shall make the Dobra, voyage. dobra, mniejsza z nim, idziemy na dół, Its nie ma co reception się once it's pierdolić. arrived. That shall be your next mission. Once you've reached New Serene, go and find the quartermaster. Tam nie He will idziemy. give you new instructions. Byłaś tutaj? Until then, Z Mirkiem? I wish you a safe Też and jest parę pleasant rzeczy do voyage, Your zebrania. Excellency. Kurt, good luck. Tylko żeby nie spadło na dół. 0 PD? Dzięki. Tu jest przeciwnik jeden. No z góry zeskoczył, uważaj. On spadł na dół. Tu jest parę rzeczy do wzięcia. Wzięłaś wszystko stąd? Okej, dobra, idziemy. Your Excellency. Lady de Sade. Wracamy. I would like to talk to you about a rather delicate matter. I am listening. A couple of historians have made a recent discovery concerning Matthias, the founder of the mythical Ptolemy, and it seems that this is not to the liking of the Illuminated. Dobra, tych małych rozwalimy tutaj, ale zostawimy rycerza. These sinister hypocrites are going to want to burn them at the stake. Without a Dobra. doubt. And that's why Dawaj, these biegnij poor za mną. people are begging you to offer them asylum. We are willing. Where are they to be found at this time? At the port of Serene. They were hoping to stow away discreetly on a vessel to Al-Sad. Very well. O, I poczekaj. shall send an escort immediately to Rycerz take jest... them somewhere safe. Dobra, okej, spoko. I need to be going. Tutaj jest rycerz. Goodbye. Widzisz? A my idziemy We tutaj. owe you our lives. We are Tak, eternally idziemy grateful. tu, patrz, It was nothing. tutaj. I hope you won't have too Ty much poszłaś tu difficulty na prawo, adapting to your new a my idziemy country. w lewo. If you would allow me, I would like to give you this. Pyk It's not much, but it is all i that we pyk. possess. I Dawaj. otwórz tą bramę. Farewell. No, a tu jest kaplica. Tu na wprost. It'll be the end of you, but that doesn't bother me. I wouldn't have wanted those poor buggers to end up on a burning pyre. It would seem that I'm not the only one with a tender heart. Proszę, odwróć się. Nie można odpocząć? Ambasador będzie szczęśliwy z tego powodu. Poczekaj, ja zobaczę, gdzie to trzeba iść, będzie tam. Nie, nic nie trzeba, tylko chciałem sprawdzić, Good wiesz. day, Excellency. Lady de Sade, to what do I owe the pleasure? It pains me to inform you that the heretics you seek have fled. Curse them! How could that possibly have happened? Aha, jakiś kurwa baran nas tu. Wracamy z powrotem, tam do głównej sali. I decided to let them escape. Nie. They convinced me that your accusations have nothing to do with heresy, and that their only crime was discovering historical truths denied by Ptolemy. And you gave credence to the lies preferred by these blasphemers. Their historical truths are nothing but Dobra, nonsense chodź tutaj. fabricated to undermine the foundations of Ptolemy. The simple act to have Tu jest proffered drugi such horrors proves the fact that they are duży. heretics. Idź tam na wprost, gdzie ja tu stoję, nie? I fear that your youth and kind Tam w rogu heart jest has dźwignia, pociągnij za nią. Tam gdzie się blinded świeci you, światło po lewej. Daj jaśniej That tak is jest a to. shame. I was expecting more from a Powinno tu young być, legate no. who seemed sensitive to our magic.
są mosty tak jakby, nie? To są przejścia u góry. I must be going. Farewell, Ja idę teraz rozpierdzielić olbrzyma. Dobrze, To kurwa. najpierw musimy te gówna rozwalić, co tu są. Zanim do niego pójdę. No i jest ich tu trochę. Nie idź blisko, bo żeby on nie wstał. Mroczny duch. Tak, to jest typ. To nie jest... No. Kurwa, co za chuje jebane. No i po co tak kurwa robią, nie? Ludziom tylko kurwa uprzykrzają życie. Tak na serio go złapał za łeb, to kurwa nie jest kochany. Nie wiem, chyba albo duszę, nie wiem, kurwa. Dusze i konwenanty. I to, co ja muszę farmić. Co to kurwa jest konwenanty? Konwenanse, kurwa. O. No, tak jak masz te przymierza w tej grze, tam za wypełnianie skuczyli, że... konwenantów, ty. No musisz najeżdżać albo farmić. Po co? Bo jeżeli chcesz mieć pierścienie wszystkie cuda, wszystkie te... jeszcze są gesty, to musisz iść i za ileś tam konwenantów dla tych któryś tam przymierzy dostajesz dany itemek. Na przykład za jakiś pierścień trzeba dać 30 tych dowodów temu wilkowi, co tam leży w tej twierdzy. No i oni na przykład najeżdżają po to, że albo co najeżdżają, bo nie mają co robić, bo są debilami. Kurde, no siedzi sobie taki w domu, nie ma co robić, to sobie najeżdżają i do świata zaczną się. Według mnie to drugie. Bez wątpienia. Bo to już to są takie pojeby, że oni już po prostu se lagi generują sami na necie po to, żeby, wiesz, żebyś nie mógł go trafiać, a on ciebie trafia, nie? Najcięższy pancerze. Co to sobie dać? No. Kurwa, ale oni potrafią życie uprzykrzyć, no kurwa. Nie. O kim mówicie? Nie. No bo tutaj mogą cię, grasz sobie kooperację, to mogą cię najechać inni gracze i kurwa ci przeszkadzają w rozgrywce. Mhm. No jak cię zabiją, to właśnie zdobywają to, co ci się farmi i kurwa duszę, no. Oj, chyba. No po prostu, no, to tak robi dla własnego zaspokojenia, kurwa, nie? Pedały, kurwa, które się nudzą, kurwa. Dokładnie. Poczekaj, teraz tak. O, mam to. Łapeczki to są. Łapka. Minuty. Ręce opadają, kurwa. Idziemy z powrotem. Siema. Dobra. Chodź tutaj, żeby rycerz nie przyleciał. Teraz musimy te gówna pozabijać. I ja rozwalę tego potwora wtedy, bo jak one będą, to będą mnie atakować i wtedy on mnie pozgniata, kurwa, tymi nogami swoimi.
szkoda, że ja nie mam swoich butelek Estusa. Oni kurwa wszystko tu muszą utrudnić. No Dark Souls. A jeden śpi, dawać następnego. Nie, niech podejdzie bliżej, bo jak kurde jak tamten stanie, to będzie lipa. Czemu ty chodzisz z pochodnią? Musisz najlepszej broni używać, dziewczyno. Jak ja level 5, kurwa. Czekaj, niech tu podejdzie. No niestety trzeba to tak zrobić, bo inaczej ja go nie rozwalę. A musimy go rozwalić, żeby iść tam dalej. Koło niego są schody na górę. Da się, ale z niego wyleci ci dobry item, który ci się przyda. Jak chcesz przejść tą lokację jak trzeba, to się słuchaj Patryszenki, kurwa. Dobra, śpi następny. Tu jeszcze jakieś dziadyga wyjdzie. No nie za blisko. Wstał. Dobra, ja go leję, nie? Nie wpadnie mi level. Kurwa. No chuj, przenosimy się na wyspę. No i kurwa, teraz będę miał lipę, nie? Trzymaj się między nogami jego, nie? Cały czas... Wtedy on ci nic nie zrobi. No, no, technicznie trzeba zapisać. Kogo bijecie? Żebyś... Tego olbrzyma tam, tego wilka na dachu? Dobra, już leży. Lej tych małych. No, chyba jakiś pierścień tam dropił, no, czy to promotion, o którym ja myślę. Patryk, a masz ten pierścień zasady nieumarłych, tam co szedłeś tam na taki daszek, tam takie użyte małe skurwysynki były łuczniki? To ci cały czas przywraca PS? Tak, mam ten pierścień. Taki zielony? Tak. To jest... Ten zielony to jest, że szybciej ci się regeneruje wytrzymałość. Tak, no PS, no. Punkty staminy. PS to są punkty... Staminy, tak. Jest dobry. Bo to wtedy wiesz. Tak, ja go używam. Takie 3 strzałeczki do góry ma, nie? No. No. Chodź Polipopko, jak pozbierałeś wszystko. Ale konsola chodzi na tej grze, jak wyjdziesz do menu normalnie. A nie jak kurwa w większości gier, jak włączysz, to będziesz chce konsola wybuchnąć. Bane, tyle ci powiem. Teraz jestem.
Uciekaj przed nim cały czas. Uciekaj. Rób uniki cały czas. Tylko nie do mnie, nie do mnie. Nie chcę, żeby tu dwóch było. No, a teraz ten mnie atakuje. Kurwa, no zrobiłem mu unik, zabił mnie, nie? Kto to kurwa do mnie pisze? Kurwo, ty Aguero jebany szmato. No. No co za gówno jebane. No, mam telefon, wiesz? Zaraz ten. Każdy ma telefon, kurwa. Ktoś do ciebie dzwoni. No chyba se kurwa jaja robicie, że to kosmofonu nie było.
Ja pierdolę. Kurwa. Siemano wszystkim. Siema. A reszta jest wyciszona? Na telefonach, coś tam w małym telefonie, czy coś, nie wiem. No. Cichy chyba poszedł się wysrać, żygać, nie wiem. Wysrać, żygać. Tu for you, kurwa. O jest. Kurwa jego mać, no w dupę pierdolony.
Ja pierdolę. A ty, księciunio, w co grasz? FIFA. A, FIFA. Dwudziestkę masz? Mhm. O. No chyba kurwa sobie jaja robisz, ty szmato jebana. Cześć Mirek. Cześć wszystkim. O, siemano Mirek. A reszta cię nie słyszy, bo reszty nie ma. No, jest jeszcze księciunio. No mówię tylko ja i księciunio. No. O. Nie wiem co. To jak masz jakieś pomysły na dzisiaj? Siedzę i gram. Death Stranding? W sumie moglibyśmy Soulsy przejść całe. Ej, ale do któregoś momentu katakumby nie są takie trudne. Chyba nie. Arrow. Kryjówka. Jej. Jak Mirek wyspany? Co? Wyspany? No. Tak spałem u ciebie, to już wiesz, z różnicy. Nie wiem. Zauważyłem. Długo kidałem u ciebie? No to jest godzinę, dwie. O, fajnie. Super. Coraz mniej mi się chce pić przez to. No, powiem, że ja się przerzuciłem ostatnio na piwo bezalkoholowe. Też chyba zacznę. I to nie jest takie złe, bo w smaku, kurwa, powiem, że są w miarę fajne. A rano się budzisz i piękna sprawa. Lepiej niż bez piwa, kurwa. Chciałem cię obudzić, ale Ola mi zakazała. Aha. To fajnie. O, teraz mam pogodynkę w grze. Mogę obserwować sobie, gdzie jest pochmurno.
Masz pogodynkę? Tak. Tak jest w tej grze jest zmienna pogoda. No zauważyłem trochę, wiesz, według mnie jest trochę nawet toksyczna i martwiąca, wiesz, ta choroba. A, mogę sobie określać, jak to będzie wyglądać za pół godziny. Wiatr leci w tamtym. Do nas się chmurki przesuwają. Dość powoli lecą te chmurki, powiem ci. O kurwa. Za 10 minut będzie padać... O chuj, jestem ciekawy. Za 10 minut ma padać tam, gdzie są muły. A muły nie lubią deszczu. Ale w tych katakumbach Mirek jest dużo odłamków tytanitu. Co? Specjalne stopy 400 000. O chuj. Właśnie Alison widziałem, że ten zaczyna pikać. Kurwa.
Cześć, O, Ola. cześć. O kurwa. Siema. Piękna lokacja. Wiem, że polubisz. Wiem, że polubisz. NPC, nubki za nubkami. Gdzie jest Elson? Kurwa, muszę z nim podpisać umowę, a... Umowy? Tak, znaczy w Death Stranding, żeby ten... Ja kupiłem tego Greedfalla i bardzo dobra giera jest. Nie żałuję. Madam, Chciałbym z nim zawrzeć sobie umowę. can we nie? weigh anchor? We should be able to set sail with the tide, as agreed upon. Permission to board the ship. We are ready. Certainly. But keep in mind that we'll be at sea for several months. If you have any farewells to make or any final business to put into order, now is the time. No, my house is in order. We are ready to embark. Perfect. Follow me. I am so eager to discover Tear Freddy. My isle, my new city. You'll need to arm yourself with patience. The voyage will be long. I've been told the trip lasts months. And they say the place is full of gigantic creatures. Czy tutaj w katakumbach są pułapki? Tak. The Nords even brought one back in one of their ships. O kurwa. I doubt that. The Norts are strange, but they're not. Kogoś pokurwiło z tym wszystkim? The beast is awoken! Those conniving Najbardziej się beasts wkurwiający, stand ciśniający wrogowie. The creature was supposed to be out for days. They'll pay for this. O, będzie jakiś boś, kurwa. Cargo are you transporting? We need routes! We must contain it! Come now, let's lend them a hand. O kurwa! Ja pierdolę, jaki kurwa skór. Znasz Patryk Biesa z Wiedźmina? Patryk. Nie ma go? Ja pierdolę. Tu są większe tu są większe stwory jak w Wiedźminie, kurwa, jeszcze. Miałem go pokonać? O, ale mi zajebał.
te dwa chore pojeby. Ola, Mirek. To co dzisiaj? Jedziemy gdzieś coś. Gdzie chcecie? Zejdź Ola na grupę. Fine, fine. It is dead. Are you wounded? I'm well. Your lessons have proven effective. I've never seen a beast this size. Mam auto. It's quite extraordinary. Cousin, what a fight. You Też were mam in auto. I'm not of the same mind. Ale ja mam czarne I have auto. the feeling it was already weak. Ja I mam białe. I did granatowe nothing more auto. than finish it off. Your A ja humility dostałem czarne i białe. But believe me, that battle was absolutely epic. No jest na grupie. Propozycja. Kurwa mać. Idę na pizdę, ale chuj. Więc dzisiaj chyba nie chcę. Widzisz, Jakub? Macie w dupie. Ta kobieta. Jeszcze czekaj. Nie słyszę cię teraz. No, mów jeszcze raz. No bo Ola napisała, że gra, to chyba mam w dupie to że masz auto. Wyjebane na A. ciebie. A. Nie napisał, że ty grasz w Dark Soulsy. Smutne jest to w tej grze, że kurwa jak zabiję już jakiegoś stwora, to mogę przez niego przenikać, kurwa. Tak? Wiesz, Ragdolla nie zrobili, to stwierdzili, że... Ale powiem ci, że kurwa to są stwory większe jak w Wiedźminie jeszcze. A trudniejsze? Miałem płynąć statkiem, ale ten stwór z niego wyszedł i ten statek się rozpieprzył. No, okej. Okej. O, szczury. Zajebiście. Ja Tam to... szybki. Ja przydałoby się, żebym poszedł rzucić węgiel. A Jakub, czy ja Mhm. coś głupiego wczoraj zrobiłem, że mnie biodro całe lewe boli? Madam? Nie, ty zasnąłeś. Tak? Bo nie mogę chodzić na lewej nodze, nie mogę stać. Nie, mam jeden statek. Nie wiem. Biodro mnie tak boli, że w sumie głównie dzisiaj siedzę, bo jak stoję to mnie boli Your całe cousin's lewe enthusiasm is biodro. most impressive. This journey is his long-awaited chance to prove his worth. He has a Kurwa demanding mać. father. More likely he's just happy to be free of this hornet's nest. O kurwa. Kto tu tyle progów wsadził? That's certain. Czy ten twórca Dark Soulsów mi pierdolnięty na łeb? No, pewno. Stations, lads! Wear anchor and ready her to wear! Kurwa. Catch me a win! Spokojnie, pójdziesz na smoczy ten, tacy smoków. Wtedy dopiero uznasz, że on był pierdolnięty. Jak można tyle NPC-ów wsadzić jednego po drugim? No jak kurwa to? Nie Ogień. zdąży się uzdrowić. W takich ciasnych pomieszczeniach jeszcze. No to właśnie dlatego bomby te ogniste powinieneś mieć. I w nich rzucać.
Dobra, idę olać. A gdzie jesteś, Ola? Albo rób jak Mirek. Największa maczuga jaka jest w grze i raz pierdolniesz i wszyscy leczą. Ja muszę Jakub moją nie- ulepszyć. Jakub nie spodziewał się, że jak będziesz miał taką dużą maczugę, to będziesz mógł będziesz mógł ją rzadziej atakować na jednym pasku staminy. A, on myślał, że będzie mógł bez skończenia uderzać. Halo? Cześć. Halo? Halo? Co grota się ma? Solsy. Patryk, polecam ci iść w Greedfallu trochę fabuły i wejść na statek. To wtedy coś zobaczysz, kurwa. Gołą babę. Horyzont, kurwa. Ale są... Aha, sam napierdalam. No kurwa, z prawy nie wychodzisz, jak zwykle brutalny, kurwa. Nie. Dobra, Ola, kaplica czyszczenia ci kładę znak. Kurwa, nie. Ola. Ola. Zagram w tego Greedfalla, ale od początku, kurwa. Kaplica czyszczenia ci zrobiłem, nie? Znak. I jeszcze jeden monsterek. Mirek, ile twoja pałka zadaje damage'a? To ja, ale... Nie to masowe pytasz. Ej, cichy. A to i tak na tej wyspie się wszystko nie dzieje, tylko gdzie indziej, nie? 500 chyba na czas. Biorę na łatwym, pierdolę, nie będę się męczył. Właśnie ma to wyspę, dopiero zaczynać będzie gra chyba, tak mi się wydaje. Też mi się wydaje. A, masz rozgrzewkę przed wejściem na statek. To ci powiem. Ten system mi się nie podoba, walki, nie mogę się do niego jakoś kurwa przyzwyczaić. Kurwa, zjadłem coś może. The long voyages at sea require the appropriate treatment as soon as we land. According to our scientists, without fortifiers, you might catch your death, and that would be quite regrettable. I should have chosen death. This concoction is liquid torture. I would think that they would have warned you on the ship. Not in the slightest. And you must be Lady O, Moreau. olbrzyma już cię zabili. You are correct. There you are. To your health. Aha! You got your dose of bile too. Allow me to present to you Lady Morange, and to you, my dear lady. A, my bo most rodzina trusted dzisiaj u ciebie cousin. pije, nie? Where is the cat? No, mama jak powiedziała, kierujesz. Tylko tyle. Ale masz wszystkie auta. No za to, że wczoraj ona nas podwiozła. Wczoraj chujowo było. Strasznie. Excellency, lead me to the palace, I beg. Czemu chujowo? And whenever possible, Nie wiem, mi się go tak by szybko way skida of na all the przykład. intriguing alleyways. Nikt nie obudził. Wiesz co? I am dying Może to dobrze. to discover this new city. My city. Your Excellency! Chujowo było, budziłem się tak... Jedziemy, a ja takie... A trzeba by jeszcze popić. Kurwa, nie wiem czy grać wojownikiem czy magiem, kurwa. No to się maga. Magia dla pedału, Miecz. tylko duże maczugi. Bierz miecz, kurwa. No, też My tak myślę. cousin was nonetheless delighted with your services. Nakłada efekt na miecz. Znaczy na maczugę. None, I'm sure of it. She just ordered me to give you any assistance you might need. This request doesn't seem to please you. Don't take offense, but it's not pleasant for a captain to abandon his ship. In any case, here I am at your service. Uważaj na małe stworki. O kurwa. A tego też zarąbałaś już tutaj? A ta akurat nie jest duża, na szczęście mopą. Nie wiem, czy zamiast... Aha, rzemiosło czy wigor sobie dać na początek? Czekaj, że ja ci powiem. Bo... Gdzie jest Zola?
Wigor. Ja mam tutaj zalecane atrybuty, kolego, kurwa, także ty mi nie musisz nic tłumaczyć, kurwa. Tempa dzida nie jestem. Ej. A, to coś tam. Dobra, chodź, idziemy, Ola. Chodź. No sobie dam naukę. Ja sobie otwieranie zamków jebnę, bo tam jest dużo skrzyni, których nie mogę otworzyć. Chuj tam jest. To na tu trzeba zejść. Jedziemy, kurwa. Jedziemy z tematem, kurwa. Czekaj, tędy. Tak, chcę otworzyć tą postać. No nie wiem, czy dać sobie w otwieranie zamku, czy w naukę. Tu jest... To nie tu. To jest tylko... Otwieranie zamku. No się komuś odbija, ja jebie. To nie, to tak delikatnie po kolce, tam nic strasznego. Po kolce, kurwa. Do góry poszłaś? Bo ty, Patryk, dopiero na 4. levelu dostaniesz do atrybutu kolejnego punkt. A talent dopiero na 5. A kolejny talent na 9. W kaplicy dostajesz 100 level. Musi być w chuj leveli w tej grze, kurwa. O, tam, okej, już idę. Dobra, cofnij się. Za tobą. Chodź, chodźcie. O, mi zajebał. Ile kurwa pytajników. Tędy. O, Jakub. Dyń, dyń. O, ludzie przychodzą. Tędy, Ola, tu. Po drabinie. O, Ola. Czekaj. Gdzie my teraz wyjdziemy? No to jest jeszcze inna frakcja. Patrz, teraz tu. W lewo. Jak mi zapierdolił, ty dziadu zajebany. Nie próbuj zrozumieć Dark Souls, Ola. Tam jest fabuła, tylko ona jest taka dosyć ciężko podana. A nie tędy? Chodź Ola. Bijemy się, kurwa. Ja wiem, ale tam jest jeszcze nowe przejście. Nie, czy tam level to jest level, kurwa. Ojebany czachę ma. No jakie mam zagrożenia. Halo. Ale ma chuj pasków życia. O, to stóp. Auć. To wystarczy. Mam. No, tędy. Jest pan. Halo, pani Pogodynka, proszę mi powiedzieć, jak to tam wygląda. Dobrze wygląda. Dobra, czyli tego nie potrzebuję. Jeden, dwójka granaty. Dobra. Uważaj. Na to gówno. Drzwi otwarte. Jesteśmy tu. Poziom nauki 2. Uj.
locked. A tą skrzynię tu zarąbałeś? Zarąbałeś. Tu. Coś jest. O, widzisz, jesteśmy na dole. Mówiłem. Nie, nie. Tu są, z drugiej strony. Jasne. Sprawdzałem, co masz potwierane już na tej mapie. Idę. O, shit. Nie lubię tych nejków. Jak ja zginę, Ola to kit. Ale ty to gorzej. Jeden nie żyje. To jest critical. I need a bit of practice. Skok, wigor, poziom drugi, o kurwa. Siu, ale zajebiście. Siu. Czy tam w prawo byłaś, tak tu? A te pytajniki dziwne to często są jakieś domy czy coś tam, nie do przeszukania. Tak. Idź stąd, spierdalaj. No z tymi zamkami już miał dobrze, nie? Bo ja tam w chuj skrzyni mogą otworzyć, bo nie miałem otwierania zamków. No ja właśnie sobie wziąłem to teraz, nie? Nie ma. Znalazłem skrzynkę Wymordowałem kurwa pół portu. Okej, Ola, tu już jest boss. Na bossa musisz cichego wziąć, bo ci Tak, tutaj wiem, że jest możliwe potrzebuję... przytrzymanie przycisku. Kogo macie? Gwebid, a te biskupi. Może ja muszę zapisać tę grę. Tutaj mnie przywołasz. Ktoś mnie ogląda.